Интернет уҫлӑхӗ ыррипе пӗрле хӑрушлӑх та кӳме пултарасси пуриншӗн те паллӑ. Ачасене уйрӑмах сыхӑ пулма хӑнӑхтармалла. Ҫак тӗллевпе паян Шупашкарти иккӗмӗш лицей вӗренекенӗсем вӗренекенӗсем валли Роскомнадзорӑн Чӑваш Енри уйрӑмӗн ӗҫченӗсем хӑрушсӑрлӑх урокӗ ирттерчӗҫ. Унта пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те пулчӗ. Ачасем мӗн пӗчӗкренех компьютерпа туслашаҫҫӗ. Анчах интернет уҫлӑхӗ ыррипе танах усал хыпар-хӑнар та илсе килнине ачасем туймасса та пултараҫҫӗ. Ҫавӑнпа аслисен вӗсене тӑтӑшах сӑнамалла тата асӑрхаттармалла. Ҫакна кура шкулсенче ачасене интернетре хӑйсене мӗнлерех тытмаллине вӗрентме пуҫланӑ. Кӑҫал Шупашкарти шкулсенче Роскомнадзор специалисчӗсем кибербезопасность урокӗсем ирттереҫҫӗ. Ҫак уроксенче вӗсем ачасене хӑйсене мӗнле интернетра тытмалли ҫинчен каласа параҫҫӗ татах мӗнле хӑрушлӑхсем интернетра пурри ҫинчен асӑрхантараҫҫӗ. Чӑнах та хальхи ачасем питӗ нумай вӑхӑт интернетра ирттереҫҫӗ, ҫавӑнпа та кун пек уроксем, паллах, питӗ кирлӗ. Роскомнадзортан урок ирттерме килнӗ Александр Дмитриевич тӑххӑрмӗш класра вӗренекенсене ултавҫӑ сайтсене мӗнлерех палӑртмаллине тата вӗсене мӗнле майпа хупма пулӑшма пулни ҫинчен каласа пачӗ. Лена Федорова паянхи кунччен хӑйне интернетре кӳрентернӗ тӗслӗхсем пулман тет. Анчах ҫак урокра панӑ ҫӗнӗ пӗлӳсем пурнӑҫра питӗ усӑллӑ пулӗҫ тет хӗр. Интернетра пӗлмен ҫынсемпе калаҫмалла мар, пӗлмен сайтсене кӗмелле мар. Хӑвӑн ҫинчен чи кирлӗ информацине интернета кӑлармалла мар. Хӑвӑн ятуна, хушаматна, ӑҫта пурӑнан, кампа калаҫан. Тӗрлӗ группӑсенче мӗн килӗшет пире, мӗн килӗшмест, лайксене питӗ асӑрхануллӑ лартмалла. Интернет уҫлӑхӗнче асӑрхануллӑ пулма вӗрентес тӗллевпе республикӑри ытти шкулсенче те ятарлӑ уроксем иртӗҫ. Шупашкарта, сӑмахран, ҫак эрнере 12 шкулта ҫакнашкал тӗл пулусем палӑртнӑ. Республика кӑларӑм валли Алена Алексеева, Андрей Спиридонов.